lɛ ji̱ ruac ji̱ kɛɛn kä thok ja̱a̱n kä wäär kɛ cäŋ däär bikɛ ruac kɛ thok nuäärä. Kua diaal ŋa̱c kɛ thok ja̱a̱n ɛ kɛn kɛ ɣöö ɛn nɛy tin ŋuan thi̱n kɛ ja̱a̱ŋ. Ti ca bä gɔ̱rä kɛ kɛn kɛ ciaŋ gɔ̱ yɛ la te nuäärä ŋuan ɔ. Kumɛ mɛ jiök kɔn banɛ rɔ tiɛ jɔw kä wä la yɛ banɛ wä pa̱a̱nda kuac kun a lɛ wëë kɛ ŋu. Tämɛ duŋ cä rɛɛ ruacdä dee nyɔk nɛ jɛn ŋɛ lo̱k kɔn pa̱a̱nda kuac dee nɛ wä thi̱n ɔ kɛ nɛy tin kɔn te gekädan dee nɛ kɛ mur kɔn nɛy te päär luaŋdan kɛ kä tɔ. Dee nɛ kɛ mur dee ŋuan dee rɔ tiɛ jɔw. Dee lar kɛn ɛ nyal ɛmɛ kapɛ wur mi yual ɛma kuäär guun ciɛ dee lar kɔn nuäärä. Ɛmɛ go̱r ɣöö dee na wëë thi̱n. Mi ca kɔn tiɛ jɔw ca go̱r ɣöö banɛ piny ɛmi banɛ wä naŋ cɛ pinydan mac banɛ rɔ mac piny nɛɛnɛ kɔ̱kiɛn ti lua̱ŋnɛ ko̱riɛn. Bɛ dɛl bilɛ gaak ni kɔn kɔn nuäärä kärɔ̱dan ɛn wanɛ mɔ ɣän dhɔr ɛmɛ ba bɛ naŋ ɛ bul ciɛ piny bulä. Bul thil kɛ piny ni mëë ci kumɛ cɛ te rɛydan kul piny te na thi̱n ɔ ɛ piny kumɛ. Mɛ lät kumɛ dee gɔaa bɛ nyin kä lät la jɛn. Bɛ ben mɛ ciëëndɛ bɛ lät la jɛn. Ɛn ëë kac kɛ na dɔɔr kac na dɔɔr kɛ ɣöö wa mun go̱o̱r ɛn go̱o̱r ëë go̱o̱r ɛ jɛ yɛn go̱o̱r yɛ di̱n ëë. Ɛ jɛn go̱o̱r ɛn ɔ nɛn ɛ ca go̱o̱r ɛ jɛ mɔn te ti pa̱nyɛ kɛ nɛy tëë ci kac dɔɔr kɛ kɛn bia mɔ thuɔl ɛ thi̱n ɔ min kual a jiök ɛn ɛ kɔn ɛ gaat gɔ̱r. Gaat wä duel gɔ̱rä. Ɛn i̱ lat kɛn ɣöö gaat wä duel gɔ̱rä ɛ jɛn ɣöö ba luayɛ min cam gɛn ram mi mi̱thki̱n ba wä ka̱m raar ɛ kɛn. Thilɛ mi̱eth mɛ ba wä go̱r raar go̱lɛ gɛɛr ɣöö ba bɛ go̱r pa̱ny ni kɔn kɔn caap tin ta̱nɛ piny tin kueynɛ ŋuɔ̱ɔ̱ŋ wanɔ. Raan ben ɣä mi cɔk cɔk mɛ ya wä dul a wani ba tet ɛ wä moc duɔ̱ɔ̱r bɛ bɛ pär kä wi̱i̱dan ɛ gɔaa. Kɛ yɛn ji̱ ruɔ̱p kɔn pinydan ɛmɛ ca wee ba kɔn wä moc gua̱a̱m ɛ gɔaa ɛ kumɛ mi kɛr nɛn mɛ ba wä lɛr ba kɔn ba moc kɛ cua̱r ɛnä ba kɔn moc kɛ pi̱c ba kɔn moc kɛ duel gɔ̱rä ba kɔn moc kɛ duel wal ilac ma jian. Bia rɔ̱dun tiɛ jɔw gua̱a̱k ɛmɛ ca wee bɛ tekɛ thim tekɛ mi lɛlɛ kä lät kumɛ thi̱n ba jakä cɛr kat bɛ ti di luɛŋ a jɛ kɛn gatdan ben kɛ gat lamdɛ nɛ ɛ nyin kɛ gɔ̱a̱r piny ni ɛn thɔŋɔ banɛ bɛ nyuur ruëë kɔn lääk guecnɛ min cɛ lat. Wä kɛ wä lɔcdan banɛ pan itet kɔn. Kɛ jiɛɛn nɔ a kɔn bɛ naŋ wa raan jiö täämɛ ciëëndun ɛmɛ ɛ kam pi kam. Wä ba yum wä cieŋ mi mɔ kam pi kam kä ta̱th in ci tääth ni jɛ cɛ yio̱wdan di naŋ. Ciëën ɛn ɛmɛ ɛ 5 miliar cɛ naŋ. Wä tɛkɛ ɣɔɔth ɛn ɛ da̱a̱n diɔ̱k kɛ bärendä kä tɛkɛ ɣööc kɛ ŋuŋu kä ta̱a̱ kɛ ji̱ niin ɛ wanɛ mɔ. Ɛ thil kɛ ŋu ɛ nyin kumɛ jäk nyinkiɛn tin. Bi jiɛɛn a i̱ ɣöth a i̱ naŋ guäth mi naŋ kɛ ji̱ thi̱n bi wä nyuur mat ta̱a̱. Ti̱ti̱ kɛ ti ca lar ɛ Ŋundɛŋ mëëdan ɛn ɣöö ram wä kɛ ɣöö dho̱c bi lia̱a̱dɛ jiääk bɛ gɔcda. Ma jiöönɛ naath ca pinydan mac kɛ ji̱ dhɔaar ɛmɛn ti ci ben ti go̱rkɛ ɣöö ba pinydan naŋ ɛ kɛn nɛy tin ŋɛ̈ɛ̈ny. Bikɛ li̱w kɛ heart attack. Nɛy ti ŋɛ̈ɛ̈ny bikɛ li̱w ɣöö mä yɔl heart attack. Bɛ gɔaa ɣän ɣöö banɛ pär kä wi̱i̱ nath ɛ gɔaa ɣän ɣöö ni la̱t kɛ mɛ la̱t ɛmɛ la̱t kum. Kumɛ mɛ cɛ go̱r ɣöö piny ɛmɛ bɛ naŋ ɛ bɛ la duundɛ ci bi nyieny ni kɔn ŋɛ jɛ. Banɛ thiec ni jɛ kä mɔ bikɔ naŋ ɔ. Ta̱a̱ wi̱i̱da min bakɔ wä lön rɔ kä piny ɛ leŋu. Mi piny ɛmɛ pinydu gua̱a̱k naŋ kɔ thi̱n ɔ bɛ gɔaa ɣän ɣöö bɛ teti ba wä go̱r bi wä lät kɔ. Bi kumɛ bɛ la̱r naath ɛn ɣöö min bia wä jiɛ whether ba yɛ naŋ thi̱n ɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ. Cuɔm rɔalä kɔn kɛ nɛy ti ba dhɔr naŋ ti kɛ bul, bul thil kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛn wanɛ mɔ. Ko̱ni ɛn rɛydiɛn mi wee go̱o̱ri jɛ kɛ ti la da̱k ɛ dhɔran ɛ ciaŋ ɛ gaat kɔn. Kɔn law nɛ nuäärä nɛy tin ciaŋ kä muk thuɔ̱ɔ̱lä kä bul te ti pa̱nyɛ tɔ kuanɛ lɛ guic ciɛ da̱k kɛ dhɔran tɔ mi yia wee guɛcä kɛ derɛ kä jiäk gal lenä. Ti ŋa̱c ɛ ciöötkiɛn te yɛ dee ca lär yɛn ji̱ ruɔ̱p kɔnä. Kä kɛn muɔ̱th thuɔ̱ɔ̱lä diaal tëë kɔn tëë da̱k kɛ dhɔran kɛ tëëdiɛn tëë la bäk tëë nɛɛnɛ waŋ nath cikɛ ji̱ Mayɔm. Kɛ ni ɛ gal lenä pua̱nykiɛn nath wut mi a cɔl Ga̱a̱c Kuɔl cɛ dɔ̱knä. Nath a puɔl lo̱o̱m a yaŋ ciakɛ kui̱c. Kɛ nath thalam a luɛn ti nɛ wa ciöl jɔw ni rɛy lɔkä jɛn ɣöö ci ɣä contribute kɛ ɣöö ba ruk kɔn bi ɛ däk kɛn. Mɛ calɛ bä mam ni kɔn ɛn ɣöö ci kumɛ jɛ lar ɛn ɣöö piny ɛmɛ ɛ piny wala yɛ bia rɔ̱dun tiec panda kuac ɛŋu jiäk thi̱n ɔ. Kä piny inan ca bi naŋ mɛ ca naŋ kɛ ca kɔn puɔth kɛ ɣöö cikɛ tekɛ ɣa̱k ɛn täämɛ kɛnɛ ri te lär ɛ tɔ mɛ lɛ kumɛ mi te a dalɛ lɛ wä ben. Ba kɔn bɛ nyɔk luc gua̱a̱thdan te ŋu thi̱n. Kä cɛ yo̱o̱ gua̱a̱k kɛ kɔn ɛn gua̱a̱k ɛ canɛ wä liep thi̱n lɛɛr ɔ. Kä banɛ yo̱o̱ wä ciɛŋ banɛ ram mi te thi̱n banɛ lɛ wä dhiac. Kɛ kɔn ɛ canɛ gup päl naath kä ɛ tɛ ɣöö dee te ram mi dee kɔn dhal ɛ wanɔ dee nɛy rɔ thiee kɔn tɔ. Ji̱ Pariɛŋ ciɛ wä kɛ nuäärä nu kɛ Ruwɛŋ tin kɔn mëëdan. Dee kɛ nyuur in guäthdiɛn inan. Cikɛ dee nyuur thi̱n. Cäŋ bɛ kä gaŋ ɛ kumɛ diɛn kɔn thuk tiecni da̱ŋ rɛw mi cikɛ jiɛɛn ɛ täämɛ ɛn gui̱t kɛnɛ rup kɔn Pariɛŋ nan dee däk kɛ rup ɛ thaar rɛ thuɔ̱k. Ciɛ mëë ya kɔn dee run mëë ëë la nyiec naath ɛ wur mi yual ama yi̱i̱ ma car kä kɛ mi yo̱o̱ wä kuɛn ɛ nyɛ dhɔran ɣɔk diaal wä pɛy. Kɛn ja̱ŋ dho̱l dhɔariɛn. Yuɛc cua̱th ɛn Pariɛŋ nan wä miɛlɛ wä ɛ wä ŋuäc ni lɛrɛ. Miɛl nath kɛ jiɔm kac ŋua̱ mi kac ŋua̱ wee putdɛ miɛl nath wa ɛ ŋuäc ni lɛrɛ buɔ̱m diɛw. Wiɛ waŋ wiɛ la ŋɛth ɛ li wä ɛ pɛl. Mëë ci ɣɔw te mal yikɛ luny thi̱n yɛn ɛ ya nyɔl länä kɛn ɛn Pariɛŋ ɣɔn i̱ loc guäthdɛ mɔ. Rup kɔn nɔmɔ ya kɔn dhiac raar thi̱n kɛ ɣöö ci kumɛ yɛ tekɛ power nhɔakä jɛ gat kɔn ɛn ɣöö ba thöp jɛ naŋ. Ci bi wëë ni kɔn bi na ŋu lɛl kɛ piny mi te thi̱n thilɛ ti canɛ la̱t thil kɔn a mär ta̱a̱ thi̱n thil kɔn ka̱a̱k ti piɛth kɛ thi̱n. Kɛ ɣöö nɛ ca wä la yɛ mɔ täämɛ la bɛ te ɣɔ̱k ti bi kuɔt thi̱n, la bɛ te det ti ba la̱t thi̱n, la bɛ te ka̱a̱k ti ba pith thi̱n. Raan wec tin kɔn ti nɛn ɛ ti nan kɛ 30 duŋ thil i̱ ɣöö ka̱n ɛ la̱t ɛ ŋa̱c la̱t ɛ kua̱l ɛ ŋi̱i̱c ɛ yɛ bɛ la nɛn ɛ ŋa̱c yäŋ ta̱a̱ yio̱o̱mikä bɛ go̱r ɛn ɣöö bä raawɛ. Go̱r ɛ ɣöö bia ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö la̱t cɛ na näk. Bi wä lät bi piny wä pur ɛn wanɔ bi kadaarku bi kä wä pith bi wiee kɛɛdu ɛ ma kuɔnäku bi la̱th nänä kɛ ria̱a̱c ɛn ɛ nɛn ɛ jɛ Katum cɛ wee gi̱r ɛ täämɛ thilɛ ram mi muɔc kɛ ɛ kumɛ. Kumɛ lo̱k lätdɛ nin canɛ län canɛ cɔn nyin kɔn raar guɛcnɛ ni jɛ kuɛ kɔn ya. Thiäp bɛ bäm kɔn dual ni tek ɛ kumɛ mi te ca bä diään ciɛ wä can la̱t lo̱k. Mɛ nhɔw lät ɛn kumɛ kuɛ la bɛ bä lim kä cap mɛ kuanɛ lɛ bä guic den wä lim ni kumɛ. Kumɛ cäŋ jɛ cop canɛ bi mi̱th lɔrä. Bi dhil lät kɛ tet wi̱i̱ ɛmɛ la nɛn aŋa lätdä mɛ kul lät lueŋ mɔ bi ɛ lät. Rɛ thɛɛl tin kɔn in jakä yɛ kɛ ɣöö bia yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö lät naath. Ɣän kuäär mɛ kuäär käp nuäär da̱ŋ ŋuan. Ti dee yo̱o̱ li̱p ni ɣöö mi wä kɛ wä tɛɛ dueer. Dee rɔ lɛ wä näk kɛ la̱t yio̱o̱m yi kä mɛ bɛy bɛy nɛn a yi leth ri lɛ yɛn a gua̱l a bo̱l a thim ti bä but thi̱n män a yɔw. Dee wä go̱r rɔ wäl mi ŋɛ̈ny dee köör rɔ dee cuŋ däär ca̱ŋ wanɛ mɔ kɛ pi̱. Dee kɛ nyieny wanɛ mɔ kɛ ŋuɛ̈nä dee riŋ ni ɣän dee kɛ wä käp dee kɛ bä la̱th luaak. Wä yaŋ dee ga̱a̱c jalap jalap ɛn jɛn nɛmɛ nɛn ɛ te kɛɛl kɛ ɣä mɛ ɣän kuäär ɛn guäth ɛmɛ ta̱thi̱n. Ëë riŋ ni ɣä wä käp ri ɣä la̱th luaak. Ko 30 ni la nɛn kä rɛy dhɔaaran tekɛ ɣä nyin yɛn muɔ̱ny muɔ̱ny ni go̱o̱r kɛ kɛnɛ kumɛ camɛ ni dueer. Malɛ mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Raar ga̱a̱c malɛ. Kumɛ nɔ camɛ ni dueer ɛ go̱o̱r ɛ jɛ bi na dueer. Yɛ ta̱mɛ te ma päth i̱ rɛy dhɔaaran go̱o̱r kɛ yɛ ŋuɛ̈nɛ tekɛ gaat dee rɔ̱diɛn nä ciɛ kɛ min ŋot kɛn ram ni diɛn mäni ɛn yiäk ɛn te di wakä pɛy yɛ kɛn. Yɛ go̱o̱ri bi rɔɔdu go̱o̱r mi muɔ̱ny muɔ̱ny bi ben lɛl bi lät kɛ ji̱. Yɛ go̱o̱ri bi ŋuɛ̈nɛ bikɛ te dueer kɛ bikɛ kulɛ tekɛ karam ni ti läri. Cä gɔaa ni wä ba lɛl inɔ ma te la̱t mɛ luäŋ mɛ liip inɛ mä yɛdu biɛ liip thi̱n kɛ lɛɛr kɛ la̱t. Niɛn jalam ni li̱w ni kɔn wäk raan cäŋ biɛ wä jiɛc cɛ wä ja̱l kɛ bi̱i̱ mi lɔw wëë ni wi̱i̱ yiër wëë kadaar kɛ piith mɛ ram mi te piny kiɛ bɛ lɔ pat tuɔɔk. Kɛɛliwɛ. Bɛ lim nɛ mäc ɛ dɛ lɛr. Gɔaa ɣän ɣöö banɛ lät, banɛ piny inan te thi̱n mi wä hamni dɛ mi wɛr ɣä moc wä paru, banɛ piny inan bi ɛ wä pur, bi rɔ piɛth wi̱i̱kɛ, bi piɛth kɛ ji̱ ninɛ, i̱ nyin wula guthi, bi kɛ wä naŋ kal. Ma kuɔnɛ ku pith, bi ŋua̱a̱r ku pith. Ŋua̱a̱r in kɔn tekɛ kɛ mula cɔl mula diɛn ɛn ɛ mula komdu. Tɛmɛ ti thi̱n. Ciö pi̱th yɛ ŋuan naŋ kä kal bakä kɔ. Piny inan thi̱n wa kɔn ci bi kuɔt ma wanɛ wä ciɛŋ nɛ. Ɛ pinydan rup kɔn nɛ mɛ ci ruëëc tin kɔn in te thi̱n mɛ ca bɛ la̱t ɛ kɛn ba naŋ ca köl ɛ bi ri ŋot ɛ piny ruɔp kɔn nɛ. Ŋa̱c kɔ jɛ kɔn nɛ ti ta̱k kɔ thi̱n ti mɛ wëë wä tɛk gat mɛ thiec wä rup kɔn nɛ piny ŋa̱nä ba la̱r yɛ wä pinydun. Ba ɣakdun kam yɛ mi go̱r ɣöö den a wëë thi̱n. Kulɛ ba ri̱i̱ ba naŋ nikä ŋot ɛmɛ piny ruɔp kɔn mɛ ca naŋ ɛ kumɛ kɛ buɔ̱m. Wä te ni kɛn kɛ lua̱ŋ banɛ thaak wi̱th ni kɔn banɛ kɛ bɛ thiec ɛn ɣöö piny ɛmɔ piny namëëdan ëë ca kɔ ɣöö thi̱n thilɛ mɛ ca kam kɔ ɛ kumɛ. Ba pinydun bia min cia go̱o̱r thi̱n ba moc thɔlɔbu kɛ kumɛ ba kam yɛ. Cɛ thuɔ̱k cɛ go̱o̱r ɣöö bi na rɔal, go̱o̱r ɣöö bi na wëë, go̱o̱r ɣöö banɛ ti ŋuan banɛ kɛ la̱r bi nɛy ti tekɛ ha̱t a tɛk bikɛ li̱w kɛ ciaŋ jiääk rɛy yieenäkiɛn. Jaknɛ rɔ kä däktöör täämɛ a nööŋ dhuny dhunyä banɛ luɔc cuɔ̱ŋ biɛ la̱r naath bɛ ro̱ŋ wi̱i̱diɛn. Ci naar nyɔk kɛ näk kɛ mi thil luɔr. Bi nyieny ni ko̱r party ni ti tɛ̈r ni party ni thilɛ nɛy ti bi jiɛɛn ti ti kɛ cieŋ ŋu ɛ wä kɛ yiëëth kɛ cieŋ ŋa. Mä nhɔk Kuothɛ dee ruac nɛn dee rɛy liŋ. Kön kumɛ mɔ tekä walaya mɔ biɛ jiɛ mɔ cäkän te ji̱ käny thi̱n, te dɔk thi̱n, te nyuɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n, te aak thi̱n, te leek thi̱n, te bul thi̱n, te ŋa̱a̱ni thi̱n, kɔn thi̱tɛ puɔt kä kɔn thaba, kɔn ti ya̱a̱ tin kɔn tekä walaya lueecdɛ kumɛ mɔ te rɛy kɔn a naath thi̱n. Mɛ ɣɛ li̱w ni ta̱nɛ ɣɛ li̱w ni thi̱n. Mɛ ɛ muɔdhɔpin ta̱nɛ kɛ muɔdhɔpin thi̱n. Mɛ ɛ thiathin ta̱nɛ kɛ thiathin thi̱n. Thilɛ thok duëël thil raan ɔ kä government ni wanɔ tëëdi kä walaya lueecdɛ. Duundɛ ɣöö kɛ nɛy ti kuar kuaar jäl ɣän a duäŋ duäŋ baaŋ pek kä ɣöö ca kä jiö ba mɛn a lɛl nä bia wee bia tha̱ny thi̱n yɛn ka ruɔp kɔnä ɛ ɣöö piny ruɔp kɔnä ba ɣööth ba ji̱ kɛn naŋ pa yaŋ ka yu. Ma kɛn yikɛ thiec cɔc. Kä mi cikɛ thiec cɔc canɛ kɛ bi puɔth kɔn ji̱ community jiö kɛ wɛ tɔ̱ŋ a waŋdun. Piny dhɔaaran cɛ te pi̱. Yɛ mi nɛɛnɛ täämɛ wieek nɛy ti ŋuan wa bä ti wä tɛkɛ pi̱i̱th bä ti wä thilɛ pi̱i̱th ma thi̱n. Ɛ ɣöö nɛɛnɛ ji̱ kɛɛnɛ gua̱thni tin cuɔc tin kɔn tin jäl kɛ thi̱n. Bia i̱ guic cärɛ mä cieŋ kɛ ca kä moc control ɛ government. Wiee ni a dhol. Bi ti wä mi pen ko̱rɛ kɛ pi̱t in kɔn. Ko bi ti wä täämɛ jɛn kɛ governor walɛ dee thi̱n. Nɛ duɔl kɔr yɔm liŋ liŋ nhial. Gat ruɔp kɔnä. A lath gueth to̱o̱ tuŋ gua̱r. Ma president kul dhiac dɔaar jɛn a thi̱n. A ji̱ käny ma president gat kɔr yɔm jɔl la kä ɣa̱c ɣöö jɛn a thi̱n. Ko̱ thian jɛn a thi̱n. Manɛ wec tuɔɔr ma jɛ ni lul. Koc ji̱ kɛɛni kɛn thi̱n kɛ ɣaac ɣöö yɛ ta̱a̱ mi te gar gɔr ko̱o̱r miŋ cɔl luɔɔ. Kärɛ wä rɛy. Lɛr ji̱ kɛɛni thi̱n. Panyin jiaar cä yɛ dee lɛ lat. Nɛy diaal in kɔn in thil buɔ̱m nath puɔ̱n puɔ̱n in tin yia wä nɛn jäl kɛɛl kɛ government. Ciɛŋ kɛn bia lan ɣöö ben ti wä cɛ te mal kɛ ji̱ kɛɛni diaal in ca kä control ɛ government. Ba wä dhil ja̱l kɛɛl kɛ nɛy rɔ te wanɛ tɔ. Kuäth thil kɔ lua̱ŋ mi wä ɣa̱c ɣöö duundɛ mi wee wä rialikä wee buɔ̱mdɛ wä rialikä bia ɛ nɛn bɛ wee yap. Mɛ wee wä la mi lat kɛ ko̱r ba ko̱r ɛ ba tɛr. Mɛ ŋuɔ̱t naath bit kɛ wanɛ mɔnɛ mɔ ɛ jɛn wä thilɛ ma thapɛ mi di̱t jäl kɛ thaani da̱ŋ rɛw. Ɛ ti kueer ma thapɛ mi jäl kɛ thaani da̱ŋ diɔ̱k rɛy pi̱i̱ni. Gua̱a̱mɛ kueer ja̱l yɛ kɛ thaa kɛl bɛ thuɔ̱k. Yɛ gua̱th ri kueer kɔn te thi̱n tämɛ. Ji̱ käny ŋɛ li̱w yɛ da̱k. Thilɛ gua̱a̱ mi tekɛ naath ti ŋuan ni di̱t jiet ti cuɔp kɛ lueek ti kuɔ̱r. Thilɛ. Ɛn kuay ni wee kuɛn cieŋ kɛ kueer kuay ni duun ti naan ni kɛ kuɛn kɛɛl rɛw. Ɛn ɛ yual ɛn wi̱cdɛ, jɛn ɛn yapɛ tiey ni thaar ni thaar bän tiɛw. Ɛmɛ yual ɛ biɛ yam cap ɛ jɛn cual ɛ gui̱t. Ji̱ kɛɛni diaal tin tekɛ ta̱ kɛn tin yɛ ben ɛ kui̱ raar ɣöö kui̱ raar ɛmɛ ɣöö ba la̱t nhɔakɛ. Mɛ ya kɔn ku wuth panda kuac täämɛ kɔn ji̱ ruɔ̱p kɔn kuɛ cia gɔcdɛ mɛ nin. Gat mɛ yual ɛ palɛt nyaatɔr yɛn a kulɛ jiö täämɛ maarɛ mänä mɔ tɛn ɛ piny mɔ ɛ tɛn lɔcdɛ. Kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛn ɣöö caŋ bi näk ɛ buɔth ɛn gatdɛ yäŋ ya ruɔ̱th kɛɛl ɛ gat lënä ɛ jɛn ɛ derɛ Mariam dee kɔc riɛŋ ni jɛn. Gaat kä ɣän ŋa̱cɛ jɛn ɣöö gua̱a̱k ɛ cakɔ te thi̱n ɔ dee kɔ te piny. Tɛ̈r jɛ ko̱r, tɛ̈r jɛ kɛ ruac, la̱t jɛ gɔ̱a̱r, la̱t jɛ kɛ muk. Dee dhil käm raar. Nɛmɛ ɛ cɔc mi Kuoth ɛ ka̱m ni jɛ ja̱a̱ŋ ɛldɛ. Ca puɔ̱n ni kɔn kɛ ko̱r ɛ ɣöö tɛɛk ram mi bi Kuoth ɛ ka̱m cɔc.